Видза оланныд, эфирын «Вочакыв» уджтас. Тайӧ воыс миян республикаын зэв озыр кыпыд лоӧмторъясӧн да кыпыд пасъясӧн. Неважӧн со «Войвыв кодзув» журнал пасйис 95 во. «Би кинь» дасьтысьӧ аслас юбилей кежлӧ, а ӧні со «Йӧлӧга» журнал пасйӧ 25 во. И талун миян студияын гӧсть — «Йӧлӧга» журналлӧн шӧр редактор Галина Макарова. Бур рыт, Галина. Бур рыт, бур рыт, Алёна. Но, Галина, ме медводз тэнӧ и тэ пыртӧд редакцияныд чолӧмала тайӧ ыджыд пасӧн. Аттьӧ зэв ыджыд. 25 во, тайӧ этша али уна? Гӧгрӧс пас, 25, кутшӧмкӧ быттьӧ аслыспӧлӧс воськов, да, сійӧ нэм коластас. Вот, а «Йӧлӧгалы» сійӧ зэв мича лыдпас. Быттьӧ сӧмын на вӧлі 15 во, сійӧ быттьӧ этша вӧлі. 20-ыс тоже кутшӧмкӧ аслыспӧлӧс. А 25, думайта, сійӧ зумыд мыйкӧ нин. Зумыд пас. Но 25 во тайӧ, морт арлыд серти кӧ босьтны, тайӧ верстьӧ морт нин. Да, да. Позьӧ шуны, мый зумыдӧн сулалӧ кок йылас нин. «Йӧлӧгаыд». Да. Но сэтшӧм интереснӧ, бергӧдчылны кӧ историяӧ. 25 во сайын, 91-ӧд во, миян странаын сэтшӧм сьӧкыд кад вӧлі, перестройка, и другысь миян республикаын чужӧ выль газет. Зэв сьӧкыд кадыс сэки вӧлі, да, и шуам, сё пасибӧ медводдза главнӧй редакторлы Валентина Ивановалы, коді сымында ӧдзӧсӧ тотшкӧдчӧм бӧрын, да, пыр жӧ вермис венны тайӧ мытшӧдъяссӧ и восьтны республикаын том йӧзлы «Йӧлӧга» газет, дзик ӧти петас, да, том йӧзлы. Дерт, вӧліны листбокъяс и Коми муын, да, и «Би киньыд» нин лоис, а «Би киньыдлы» гижӧны ичӧтджык челядь, «Коми муад» верстьӧ, а вот воссис, ачыс газет лоис, ас шӧрӧн, сійӧ зэв ыджыд тор вӧчӧма лоис. И век на, вот, шуам, сё пасибӧ медводдза воськов вӧчысьясыслы. Но «Йӧлӧга» газетыс кутшӧм арлыда челядьлы? Ӧні зэв нин ёна кыдзкӧ паськаліс арлыдыс, быттьӧкӧ и гижӧны ичӧтъяс, весиг вермасны ыстыны кывбуръяс, сэтшӧм дзоляник статьяяс, и весиг 35 арӧсаяс лыддьӧны, и унджык, и велӧдысьяс лыддьӧны, коми кыв урокъяс вылад дасьтысьӧны, мукӧддырйиыс босьтӧны, кыдзи рочӧн кӧ шуны, ну, нагляднӧй пособие быттьӧкӧ, да, босьтласны. И оз позь шуны, мый кутшӧмкӧ ограничение выйым, тасянь татчӧдз быттьӧкӧ, да. Вот. Лыддьӧны, лыддьӧны. Дерт, этша лыддьысьӧны том йӧзыд ӧні, сразу шуа, да, ставныс тӧдӧны, кодъяс ветлӧдлӧны библиотекаӧ ӧні, да, лыда морт. Но кытӧн семьяяс пыр лыддьысьлісны, найӧ пыр кутасны лыддьысьны, да, и кутасны судзӧдны водзӧ петасъяссӧ. Кыдзкӧ сійӧ. Но некымын кывйӧн кӧ, вот, «Йӧлӧга» журнал либӧ газет? Газет, газет. Ага, газет. Тайӧ кутшӧм, тайӧ литература, тайӧ мый? Кутшӧм жанрын? Газет сійӧ миян публицистика, да, мунӧ. Век ми вӧчлам кутшӧмкӧ листбокъяс, бӧръя кык восӧ даже миян петіс и приложение «ы», зэв мича нимыс, да. Вот. Сэтӧн миян вӧліны литература гижӧдъяс. Та миян гижысь котыркӧд ӧтув муніс проектыс быттьӧкӧ. Елена Афанасьева, сё пасибӧ сылы тоже таысь, мый кыдзкӧ быттьӧкӧ выль лолыштӧм миян вӧліс «Йӧлӧгаас», мый ыстісны гижӧдъяссӧ «Йӧлӧга» именно литература нырвизьын, кодъяс асьнысӧ аддзӧны. Абу сӧмын публицистикаын, да. И миян позьӧ аддзыны и статьяяс, и литература гижӧдъяс. Сідзкӧ, кутшӧмкӧ вот аслыспӧлӧс газет артмӧ, да? Но вуджим тайӧ тема дорас. Мый газетын журналистъяс кындзи, профессиональнӧй журналистъяс кындзи гижӧны нӧшта на и челядь, лыддьысьысьяс. Да, да, гижӧны. Миян медся нимкодьыс сійӧ, кор восьтан, водзын вӧлі пошта ящиктӧ, да, а ӧні электроннӧй гижӧд, электроннӧй поштатӧ. И кӧть нин кутшӧмкӧ да сиктысь мед миян вӧлі юӧр, кӧть ичӧтик статья. Но вот миян пӧ сиктын муніс кутшӧмкӧ флешмоб, да, или муніс акция. И ми сэтшӧм нимкодьӧсь, мый челядьыс асьныс гижисны, ыстісны кутшӧмкӧ дзоляник фотографияяс, да, найӧ жӧ, значит, водзмӧстчисны, налы окота, медым налӧн ичӧтик сикт йывсьыс тӧдмалісны и став республика пасьта. Ми век ышӧдам том йӧзӧс: энӧ полӧй, снимайтінныд, гижыштінныд, да кӧть кыдъя рочӧн гижӧй. Ми ведь сы вылӧ эмӧсь газетын уджалысьяс, медым веськӧдны текстсӧ, да, мичмӧдны, лӧсьӧдны. Сэсся аддзан кӧ сійӧс уже листбокъясысь, сійӧ лыддисны сӧмын ас сиктад, сӧмын ас районад, но и республика пасьтала. Либӧ тӧдмалісны, мый вот муніс сэтшӧм Гашкӧ, и налы Йӧлӧгаӧн. Да. Став республика пасьтала паськаліс, да? Вот Йӧлӧгаӧн, сідзи и эм, ага, гораліс Йӧлӧгаӧн. Вот, и шуа, энӧ полӧй, босьтчӧй, гижӧй. Зэв уна мытшӧдыс артмӧ, мый полӧны гижнысӧ, вот оз артмы колӧкӧ. Сочинениеястӧ ведь дыш гижнытӧ челядьыдлы. Вот, а тем более пуксясны статья гижны. И век ме шуа, муӧдз копыр коми кыв велӧдысьяслы, да, абу сӧмын даже коми кыв, а вообще сиктса велӧдысьяслы, мый найӧ ышӧдӧны челядьсӧ ӧти-кӧ, судзӧдны Йӧлӧгасӧ. Мӧд-кӧ, кӧть киас босьтлыны да лыддьыны сійӧс, да, и дерт жӧ гижны сэтчӧ, и пырӧдчыны уна сикас конкурсӧ. Миян жӧ быд во кутшӧмкӧ да кутшӧмкӧ конкурс мунӧ Йӧлӧгаын. И унаысь аддзан, мый вот ӧти жӧ сійӧ сиктсьыс, ӧти жӧ сійӧ велӧдысьлӧн ныв-зоныс, да, пырӧдчӧны конкурсас. Всё, спасибо таысь тоже. Но а тэ ачыд ичӧт дырйиыд лыддин тайӧ газетсӧ, выписывайтіс? Менам дзик медводдза номерыс, гашкӧ, абу, сы вӧсна мый сійӧ вӧлі сэтшӧм аслыспӧлӧс, да, петас. Вот, но 1992-ӧд восяньыс менам подшивкаыс гортын эмӧсь. А уже, наверно, кык во мысти, 93-ӧдас менам петіс статья аслам керӧс йылысь. Тоже менӧ ышӧдіс гижны коми кыв велӧдысь Надежда Михайловна. Наверно, сочинение ли мый вӧлі, гашкӧ, и мичаджык артмӧма гижӧмыс. Вот, и ыстісны, и кутшӧм сійӧ нимкодь, кор тэнад гижӧд, и тэнад ним улын веськалас газетӧ. И ачым сэсся веськалі газетад тшӧтш. Дыр думайттӧг, да? Медводдза вочкувъяс вӧліны. Да, кутшӧмкӧ мыйкӧ йитӧдыс сэк нин, шуам, артмис. Сійӧ статьянас, гашкӧ. Но сэк весиг тэ, гашкӧ, эн и думайтчы, мый лоан журналистӧн, нӧшта на и тані газетас кутан уджавны. Сэк эг. А вот талунъя газет йылысь кӧ сёрнитны, мый тані ёнджыкасӧ, мый йылысь гижанныд, и либӧ ёнджыка челядьыс гижӧны? Ставыс миян выйым, и юӧрыд выйым, да? Сёрнитам ми петкӧдлӧ газетсӧ. И юӧрыд выйым. Мый миян мунӧ республика пасьта, да, сійӧ жӧ концерт, гажъяс, акцияяс, кутшӧмкӧ ветлӧмъяс кытчӧкӧ. Сэсся том йӧзыс асьныс гижӧны, вот ветлім ылӧ кытчӧкӧ, миянлы окота, мед фотоясыс мичаӧсь вӧліны, пуктавны донӧй. Сідзжӧ висьталім, и литература гижӧдъясыд петӧны. Сэсся и колӧ, том йӧз он ведь сӧмын куш ышӧд найӧс коми кывйӧн да литератураӧн, ме асьным да на кутшӧмӧсь ӧні том йӧзыд, наяслы колӧ сідз шусяна мыйкӧ развлекательнӧй тор, да, быть мыйкӧ миянлы колӧ вуджӧдны, босьтны сійӧ жӧ кутшӧмкӧ юӧр интернетысь, сы вӧсна мый ылі-ылі грездъясад абу на быдлаын интернетыс, сійӧ тӧдса, да. Кӧть нин татысь лыддясны кутшӧмкӧ аслыспӧлӧс гижӧд. Шуа тай, 16 лист бокас вермас лоны быдсямаыс. А кутшӧмкӧ вот пыді, гашкӧ, кутшӧмкӧ литературнӧй гижӧдъяс челядьыссяньыс волывлӧны, да? Ёнджыкасӧ, вот волісны та вот «Ы» проектад миян, да, «Ы» приложение, литература газетад. Зэв пыді мӧвпа кывбуръяс и эссеяс, и найӧс тӧдчӧны вот сэтшӧм енбиыс налӧн, зэв пыді енби, зэв мича гижӧдъясыс. И менӧ вот ыстӧны сэтчӧ вӧлі. А «Йӧлӧгад», шуа тай, медводдза кывбуръяссӧ ыстӧны «Би киньӧ». Сэсся нин «Йӧлӧгаӧ» колӧкӧ водзӧ жӧ ыстыласны, петіс пӧ, значит, бур, сэсся ыстыны кутасны и «Войвыв кодзув» да «Арт» журналӧ. Кутшӧмкӧ миян, рочӧн кӧ шуны, стартовӧй площадка, да, «Йӧлӧгаыс». Со ме восьті кутшӧмкӧ листбок, и тані кывбур. Да, ӧти ӧтар листбокас кывбур. Да, ӧтар листбокас тані кывбур. Да, тіян лыддьысьысьлӧн. Да, да, да. А тала бокас нин статья нин, да, ветлӧм йылысь. То есть, кыдз шуасны, оз нин пызанӧ гижны, а эм кӧні петкӧдлыны. Да, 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 эм. Мед кӧть этша гижӧны, этша, ну, дерт, этша гижӧны. Коми кывтӧ кыдзи ӧні велӧдӧны, да, школаясад. Но кодъяс гижӧны, наяс гижӧны. Наяслӧн кӧ петіс гижӧдыс, налы водзӧ окота нӧшта гижны, ещӧ гижны, и сідзи кутасны. Ну и тіян зэв мича газетыс, «Уна рӧма». Аттьӧ, да. И дерт, тайӧ жӧ интереснӧ том йӧзыслы. Наяслы жӧ мый колӧ, медым видзӧдны, да? Визуализация мед ёнджыкасӧ вӧлі. Но тіян коллектив йылысь кӧ сёрнитыштны, ми тӧдам, мый тіян зэв ичӧтик коллектив. Да. Талунъя лун кежлӧ уджалӧны кыкӧн куш. Павел Иванович Симпелев, коді вежӧ менӧ ӧні, ичӧт кагукӧд, пока пукала ме декретнӧй отпускын, да. И отпускын Надежда Пунегова, отпускын Екатерина Микушева, И ӧтнас Маша Игушева миян и гижӧ, и верстайтӧ тшӧтш. В общем, нускӧн гижӧны Павел Ивановичкӧд ныр на ныр. Кыкӧн буретшӧн. Ну, тіян тшӧтш универсальнӧй журналистъяс. Да, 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 да. А ёна удачилӧ тіянлы, журналистъяслы, ветлыны кытчӧкӧ? Республикаӧ и, гашкӧ, мӧд регионъясӧ. Да, да, кыдзи нӧ сійӧ, кыдзи нӧ ветлӧдъястігӧс, да, тэ ачыд журналист. Да. Оз артмы сӧмын, шуам, ӧтик мыйкӧн гудрасьны, да, ӧтик рок сёйны. Колӧ ветлыны кытчӧкӧ. Ӧнія бӧръя кадас, гашкӧ, лӧньыштім ветлӧмъясысь, а водзын пыр кытчӧкӧ ветлам вӧлі. Ог сӧмын республика пасьтала, но и финн-йӧгра регионъясӧ, Удмуртия, Марий Эл, Мордва, кымын ёртӧ сэсся аддзим, и водзӧ вылӧ ёртасям. Вот, и, а школаясад кымын ветлӧдлім миян. Сы вӧсна мый вӧлі проект. Школаяслӧн кӧ тшупӧда пас, наяс шыӧдчӧны миян дорӧ, и ми медводдза лист боксяньыс бӧръяӧдзыс вӧлі гижам буретш сійӧ школа йывсьыс. Шуам, менам кӧ ас сиктса, да, школа, керӧса школалы, шуам, вӧлі кӧ сымында во, ми гижам историясӧ, ӧнія кадсӧ, челядьсӧ, кодъяс миян кӧ водзмӧстчӧны. И сійӧ жӧ кольӧ кыдзи брошюра, да, историческӧй брошюра, сійӧ жӧ нэм кежлад кольӧ водзӧ вылӧ. И вот тадзи ми сымында школаӧ ветлывлім. Сымында бур велӧдыськӧд аддзысьлім, а кымын ныв-зонкӧд тӧдмасим. Миянӧс аддзылісны, и ми наясӧс аддзылім. Но ме тӧда, ӧні тіян талун, да, дасьтанныд выль номер, адски нин сійӧ петас, да, да. Позяс сійӧс ньӧбны. Тайӧ тіян юбилейнӧй номер. Да, тшупӧда паслы сиӧм номер, сэтӧн тоже вӧвлӧм главнӧй редакторъяслӧн казьтылӧмъясыс, кыдзи ставыс заводитчис, да, лыддьысьысьяслӧн казьтылӧмъясыс, ассьыныс сьӧлӧмкылӧмсӧ восьтісны, кыдзи наяс радейтӧны «Йӧлӧга», и тоже кутшӧмкӧ, шуам, аслыспӧлӧс тоже пай тайӧ лоӧ миян историяӧ, да, пуктыны. Тайӧ петаснас. Аски позяс нин видзӧдлыны. Ну и тӧдмасьны «Йӧлӧгалӧн» историяӧн. Да. Гашкӧ, збыль, «Йӧлӧга» лыддьысьысьяс костас, гижысьяс костас, аскиа журналистъяс, миян коми журналистъяс, кодъяс локтасны некымын во мысти. Да. Миян места, да, вежасны мед миянӧс, да. Зэв ыджыд лача наяс вылӧ кутам. Кодъяс ӧні только на босьтчисны гижнысӧ. Зэв ӧд бура тыдовтчӧ гижан сямыд. Да, мукӧдлӧн сразу тыдовтчӧ. И наясысь оз ков миянлы, мый нӧ сійӧ шусьӧ, вешйыны, да? Колӧ кутны наясӧс кыкнан киӧн. Ну, аттьӧ зэв ыджыд, Галина, мый волін, висьтасин. Ми «Йӧлӧга» газеткӧд уна во ёртасям. Да. «Юрган» телеканал, да. Тшӧтш командировкаясӧ ӧттшӧтш, да, командировкаясӧ ветлывлам, кутшӧмкӧ проектъясын ӧттшӧтш петкӧдчам. И зэв интереснӧ журналистлӧн удж, кӧсъя шуны. Ичӧт войтырлы, кодъяс видзӧдӧны телевизор. Да. И асланыс удж йылысь мӧвпалӧны. Да. Профессия йылысь. Водзӧ вылӧ мӧвпыштны. Да, водзӧ вылӧ мӧвпыштны. Но и сьӧлӧмала нӧшта. Аттьӧ. Ӧтчыдысь. Аттьӧ зэв ыджыд. Асланыд ыджыд пасӧн. А телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, талун миян студияын вӧлі «Йӧлӧга» газетлӧн шӧр редактор Галина Макарова. «Йӧлӧга» газет пасйӧ таво, тайӧ тӧлысьын гӧгрӧс пас 25 во, мыйӧн ми найӧс и чолӧмалім. Став бурсӧ.